Ihi. Azul fell-awen. Amek tettilim? Ad ageffur ɣur-neɣ. I kunwi dinna? Amek? Ulac rriẓu. Ad k-d-hedreɣ ɣef ugeffur, ageffur. Rriẓu, abeddel amkan. Premier étage i tella. I tɣurfet. Abeddel amkan, ala la terrasse. Même la terrasse ulac. Acu ay xedmeɣ a gma nekkini? Allah ɣaleb. Tura nekkini aql-i orientiɣ-k-id. Hedreɣ akked Tebboune. Hedreɣ akked Tebboune i tilifu. Ma tilifun amek i teẓriḍ amek? Amek i tellam ihi dinna a Tebboune? Ça va? Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xami qbuqawen. Nniɣ-ak, tzemreḍ ad d-truḥeḍ ar TikTok ad nexdem lmatch nekk yid-k? Ur tessineḍ ara les réseaux-agi sociaux? Acḥal i leɛmer-ik ɛni keččini? Aql-ik-id jeune, d amelḥan, d abuggus. Allô? Truḥ-ak la connexion, a Tebboune. Ay, a ssiɛqa, zeɛma président keččini, ya. Ula la connexion ur tesɛiḍ ara, yerna ar Fransa, y a même pas 900 kilomètres à vol d'oiseau. Ukan meqqar i ṣṣeḥra, i Sonatrach i yettsawleɣ, ad s-nini. A Tebboune, cqarrak, cqarrak. Ruḥ-d ad nexdem lmatch i TikTok nekk yid-k. Kečč axi président. Kečč txedmeḍ uglan i Lalman, nekk, la qqerṣen akk, ulac-iten akk. Kečč tesɛiḍ l'armée, wellah ma sɛiɣ rien du tout. Kečč président, nekk aḥeqq Rebbi, d ameɣbun. Zdeɣ di Lmuradiya, nekk ur sɛiɣ ara ula d axxam. Aya nexdem nekk yid-k a sidi. Bientôt ad ssiwḍeɣ 50 000 abonnés. Ouais, 50 000 abonnés, kan ad k-ten-in-fkeɣ, kan ad k-ten-in-fkeɣ, ad votin fell-ak. Wellah ar tuɣaleḍ le président, mačči kan de l'Afrique kamel. Ama d Tafriqt-agi, winat amek i s-qqaren, ugafa, ama d tin akken i centrale, ama d tayeḍ. 50 000 kan ad k-ten-in-fkeɣ, ad tuɣaleḍ président, a Tebboune. Allô? Acu? Ayɣer ad tregmeḍ a Tebboune? Ur reggem ara. Mobilis. Ih, tixer i Mobilis, uɣal ar Zubida, neɣ asmi s winna. Allô, a Tebboune. Amek? A tura, ẓad, ma bɣiḍ ad k-in-ceggɛeɣ Orange. Yelha, yelha winna. SFR. Abeddel amkan, ur k-in-selleɣ ara a Tebboune. Ah, baymi, safi, lǧameɛ i telliḍ. Ah, d'accord. Ah, dinna ulac akk rriẓu. Dinna rriẓu lukan Rebbi lliɣ. Neɣ i laxert, ad k-in-sleɣ, imi k-aql-i di ddunit. A Tebboune, k-aql-i di ddunit, ur zmireɣ ad k-in-sleɣ ɣef ksaren ara anda yella Ɛezrayen. Ffeɣ-d akka syin, ali-d, ali-d, ali-d ar tudert. Ad teddawarem ar iluxart, ad teqqarem ur nesɛi ara rriẓu. Ccah wer tekkrem. Ur tesɛim ara rriẓu i ǧahennama. Bien sûr, ur tesɛim ara rriẓu. Ur tesɛim ara rriẓu di lǧennet. Bien sûr, ur tesɛim ara rriẓu. Xaṭer s taɛrabt. Xam iqewqaw. Allô, a Tebboune. Amek ihi? Amek lvuṭ-agi? Ay aceqqer akka nexdem nekk yid-k. Ad nexdem nekk yid-k di YouTube neɣ di TikTok, ad nexdem lmatch. Ma wwiɣ-tt, ad k-rreɣ ɣer lḥebs. Ma tewwiḍ-tt, err-iyi ɣer lḥebs. Yak d ayen d projet-inek keččini. Nekkini xaṭi. Nekkini ma wwiɣ-tt, wellah ma rriɣ-k ɣer lḥebs. Wellah ar ẓriḍ ad ak-xedmeɣ axxam, ad k-xedmeɣ yiwen premier étage di Champs-Élysées, akk ad k-t-xellṣeɣ akk. Ur ttagad. Maca mi keččini akk ad tt-tawiḍ, ad taweḍ ɣer lḥebs. Aya nexdem concours nekk yid-k a Tebboune. Aha, ah, cqarra. Nekk d Ḥmed Aberkan, tessneḍ-iyi axi? Ḥmed Aberkan, aderwic-nni n TikTok, n Facebook, akka, mmi-s n leḥram-nni, axeddaɛ n Ṛebbi-nni. Winna iḥemmlen lkuffar akk. Winna ikerhen inselmen, kerhen aɛraben, xaṭer acu d-wwin. D winna, d winna i d Ḥmed Aberkan, swaswa. Tura, amek? A Tebboune, leɛnaya-k beddel amkan, ur k-in-selleɣ ara. Nekk aql-i daxel ugaṛaǧ, la cave, yerna yella ccɣel. Keččini, ad d-in Ṛebbi la terrasse, yerna di Lmuradiya ulac tesɛiḍ ara ccɣel, acu ara k-xedmeɣ nekkini? Amek? Ma nefhemx. Awa nefhem, hder ma hwa akk lluɣat, ala nefhem wan kan aqbayli. Nfehhem kullec, lɛerbiya, legniziya, même lehdur-nni, les gestes nfehhemhum. Wallah, tqul li hakka neɛref wac, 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 tqul li hakka neɛref wac. Même lluɣa تاع les gestes nfehhemha. Ih. D acu, xdem-d réseau, ad nqeṣṣer yiwwas. Kečč tesɛiḍ uglan, bien, plastique, tesɛiḍ ul yeǧhed, truḥeḍ ɣer Lalman txedmeḍ-t-id. Keččini tesɛiḍ l'armée deffir-k, tesɛiḍ akk blouson en cuir, ayen akk, agilet-nni pare-balles, tesɛiḍ, kullec, acu sɛiɣ, rien. Kullec sɛiɣ ara tatrikut. Tatrikut d aya. Kečč tesɛiḍ uglan, ka ḥqerbeɣ, dagi ɣlin-d waḥed 15, dagi ɣlin 22, dagi ɣlin-d 24, dɣa d ayen kfan. Aṭas i sɛiɣ n wuglan nekkini. 66 sna. Ḥmed Aberkan. Nwaḍer keččini, txedmeḍ akka, ad d-tawiḍ nwaḍer. Nekkni, ad t-tadul ɣer flou i ttwalint. Kul 2 ans ad nxedem nwaḍer. Ula d allen-nneɣ ad mmutent akk, ɛyant. Ah, ya Tebboune, ma d wagi d les projets. Ay acqerrak, ruḥ-d ar TikTok, ad nexdem nekk yid-k lmatch, ad nehder tidet. D acu k-yerḥan i tmurt taqbaylit? D acu tebɣiḍ exactement? Nekkini ad d-hedreɣ, kečč hder-d. D acu? Nekk ad d-hedreɣ s teqbaylit, kečč hder-d s taɛrabt. D acu? Nekk ad d-awiɣ aṭerǧman, kečč awi-d aṭerǧman. Bac akken ad nbeggen i le monde belli tameslayt-ik mačči inu, u tameslayt-iw mačči inek. Ur ttalaseḍ ara i tmeslayt-iw, ur ttalaseɣ ara i tmeslayt-ik. Kul yiwen i tmeslayt-is. Ça veut dire que tameslayt-iw, ma mačči d tameslayt-ik, ma yella kra i n-heddreɣ ur yi-d-tfehmeḍ ara, kečč ad d-heddreḍ ur tfehmeḍ ara, k-d-ḍerf i keččini, tusiḍ-d ar ɣur-i ad testeɛmreḍ, ad testeɛmreḍ. Akka a Tebboune, ilaq akka ad nemsefham. Ma yella d nekkini i d-iruḥen ad k-steɛmreɣ, diɣen takit kif kif. Ad tehder tameslayt-iw, obligé, ak obligé. Kečč aql-ak ad yi-tessublijiḍ ad hedreɣ tameslayt-ik. Ad hedreɣ, ad issineɣ amezruy. Nekk amezruy-iw mačči d Bexta. Nekk amezruy-iw mačči d arraw n Bexta, mačči d arraw n Bexta, mačči d Rasul Muḥemmed, mačči, nekk amezruy-inu d Cacnaq, amezruy-inu d win n yiḍelli, d Ɛmiruc, d Lwennas Meɛtub, d Ferḥat, d wagi d amezruy-iw nekkini, iḍelli kan i llan axi wigi. Akka, d Cacnaq, ruḥ, ẓriɣ ur tessinem ara, neɣ ur tebɣim ara ad tissinem, neɣ tmeḍlemt bac ur tissinem ara, neɣ tettfaṣimt bac tugademt, neɣ win i wen-inɣan, Ɛuqba ben Nafeɛ. Tenɣam-aɣ Dihya, nenɣa-yawen argaz i tt-inɣan. C'est normal, wagi, c'est comme ça, diɣen takit, diɣen ilaq, il faut s'attendre diɣ ar zdat, parce que ḥader ad teqqarem, yekfa lfilm, mazal. Nekni, le combat continue. Di arraw-nneɣ, xas mačči nekk, xas tewwiḍ-iyi ar lḥebs, tawiḍ-ten akk ar lḥebs tura. Mais yiwwas kan ad nesɛu la force plus que ça, plus grand que ça. Ama d Lmerruk, ama d les Juifs ara ɣ-iɛawnen, ça vous regarde pas. Neɣ d Iṛumiyen-agi, dɣa ad ig Ṛebbi ad tɛeddi, ad iɛeddi le Rassemblement National-agi. Wigi mi teqqarem akka les racistes, j'aimerais bien, nekk, la famille-inu akk ad votin i netta. Akk imeddukal-iw, akk wid sɛiɣ, 50 000 abonnés-agi, aha, wwet amek ad ssiwḍeɣ 50 000, aql-i 48 400. Wwet amek, partagit, partagit, ad abonnin akk lɣaci ar ɣur-i, ad yaweḍ 50 000, ad xedmeɣ un live. Bac akk Leqbayel akk ad abonnin, ad votin le Rassemblement National-agi, bac akkenni, parce que kerhen Lmuradiya, kerhen Iɛerbuben, kerhen tineslemt, nekkini, d wigi kan i D wigi kan i d lmakla-inu, wigi d les steaks frites-inu, nekkini, d wagi. Wagi d les steaks frites-inu. D wagi d ccrab-inu. Ẓriɣ asmi ad tt-wteɣ abluk, ad tt-rreɣ i ccḍeḥ, pourvu kan ad ɛeddin wigi. Wama kečč, ma k-kruɣ, ha? Tesperpuceḍ ar la ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ. Tfehmeḍ? Ulac d acu txedmeḍ, de toute façon. Même nekkni yellan dagi s Leqbayel. Wallah, ma yella wacu txedmeḍ. Ḥaca lmacakil, ḥaca les problèmes. Ay Rebbi ad iɛeddi wagi, ad twaliḍ. D'accord?